Наша премьера – драма «Я Дэниел Блейк». Фильм получил высшую награду Каннского кинофестиваля в 2016 году – «Золотую пальмовую ветвь». Также он получил БАФТА от англичан, Сезар от французов, премию «Давид Ди Донателло» от итальянцев. Главную роль в фильме больного плотника, пытающегося получить пособие по инвалидности, сыграл непрофессиональный актер. Она справді це лише принижує мене, вичавлює з мене всі соки. Чи суть у тому, щоб видалити моє ім'я з цих комп'ютерів? Я не збираюсь продовжувати. З мене досить. Если вы думаете, что бюрократия – это только украинские реалии, вы ошибаетесь. Система социальной помощи Великобритании, созданная для того, чтобы помогать людям, настолько погрязла в бессмысленных бюрократических законах, что вместо помощи бросает людей на дно. Они разведут тебя, предупреждают тебя, сделают все как найгірше. Жодних випадковостей. Это план. Я знаю десятки людей, которые сдалися. Ну, якщо вони думають, що я здамся, то не на того напали. Я впертий, як віслюк. Чим же закінчиться це протистояння чесного больного роботяги з государством? Сняв фільм Кен Лоуч, двократний лауреат Оскара, один із самих остросоціальних режисерів нашого времени, який показує правду такою, якою вона є. В драмі «Я Деніел Блейк». Я, Деніел Блейк, вимагаю дати подання своєї апеляції до того, як помру з голоду. І змініть цю дурну мелодію на телефоні.